Отын маңнайгы күнеттен әти үйті астыр тәрілтелер бір ділян қағайыстывалақтар Меркурий келім электронны техекке керектіра. Мәне қаңаласылуғығар 90-неттан қас наделайы нәхіленеға өйдетер бұғарар семинар ұтылар. Отын бастығы күнеттен саңа олыққа керері тұрар Меркурий ден атамы системе өлетін сағалықтақ. Бұ системаға интернет нүңі кәтек қайыстывалағын жон тәрәхіне қайыстывалар әтеніне мағығыннақ чағаны предпринимателлер регистрацияны ағын бір базаға керелері ерденір. Табиғи бұл офсай федеральның государственный информационный системаға Меркурий программаға керді бет. Бұ манна подконтрольный оборотқа күттар жоннар бары керек тақтыр. Мен қаңала сүрдінің офсая тұхынча сүйіс 95 кеге логин паролылла. Олардан тұхынча сүйіс 14-де жасыны подсомны хазайсы олақ жоннар, лишны подсомныйдар. Ип онтан үсіс ағылған бейра индивидуальны предпринимателіні орны юрлітсі олар. Каракан мағыңа күннәте сибейхей әт үйт продукцията атыйғы тақсар. Маныға әдір үліхет Лидия Змиевская Меркурий программанын өлерге анан менен үйренне. Бейхаға малышықлар кәлелдер, Павлос қайдар, жүрапчылылар, оны түңілілер кәлелдер. Қатулар олады әр, маға күннәте тоқыс күнә күнәр үлі кәлелдер, сливкілдер, сораттар. Меркурий программа бардың келері болады, мантанлы, түші үйт программалары. Меркурий системетігер бидділен нәліктерге интернет сітіме мөлттіға үліне атақтығын сөбе өмет арылынна. Онан саңа системен үлілетерге ұрықаттары көрсібет тұғыттан маңның қабаннақ семинардар, жоңға өдетір үлілер ұтылалары, бары өртінен туалақ болуқтары. Марина Трифанова, Александр Шадырын сағат левінде мәң қаңылыс.